Ginhawa sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, turo nyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging gabay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Nang ako'y makilala, sikat sa buong mata. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Ating pinagdaanan, ating pinagsamahan. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Pilipinas. Mga karonda, magdangog na sa programa Barreta Asimplatica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asimplatica ni Philip Baracena. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Hoy, pizza uno na kita kan bulan na Agosto, aldaw po kita nin Biyernes. Dali sa na kan panahon, naglaog na naman kita sa bulan kan Agosto. Bulan na tingating, sabi kan iba. Tingating sa mga hugakon. Kung dahi ka man magtrabaho, dahi ka maghigos, ay talagang mayo kang mapapala. Iba niya to sa lado technical si James Oko. Uman sa transmitter si Ricky Sagayap. Una ako sa bago, malinawon ang langit, tur diretso na. Nagdiklom na naman bagay, ano nang panahon tayo ni? Mabago talaga ang panahon. Nahiling ko pati duman sa Matgard kay itong Tri-Mobile. Minsan kaya marigmaton kita sa mga yaon sa tinamputa. Itong nakabugtak sa Matgard, agriculture, rest. Ang gusto sabihon, pagyaon ka sa agrikultura, magpahingalo ka muna. Ay niya ko pambihira ta, pigbubugtak na pati sa Matgard, itong magpahingalo na ngayon mga yaon sa agrikultura. Ang mga paraoma, magpahingalo muna. Sa bagay, yan iba talagang nasusuya na kan mga nangyayari. Digdi po sa tuyang nasyon, malata kan magsuna bagan sa tuyang presidente, kadakol kan mga nagraling paraoma. Makmong an presyo kan paroy, 8 pesos na sana.
grabe, talagang ginagadan ang pagbuhay kan mga paraoma pag-arog po kayan. Tapos pagpaparasabihon, 20 pesos na kada kilo kan na bagas. Hain man yan ang hapot ka na sa tuyang mga kababayan. Makahirak sa mga paratanom niya to, ngunya ng mga panahon po. Kumbaga halos hagado na sa nagayod ang paroy sa mga paraoma pag-arog na po kaya ng presyo. Kaya dahil taman na mabasol na ibang mga kababayan niya to then daw nga kumauma itong mga paraoma ta disganado po sa dalagan ka na pag-uuma digdi po sa satuyang nasyon. Kundi kung mayo naman magtanom ay magkakatirgok ang ibang mga Pilipino. Maray kung nanugalit arog ka na ibang nasyon na pizza paisa na buhay na. Itatuon kita sa maloto, kanon ay masasakitan kita pag di kita nagkakanin maloto sa loob ng sarungal daw. Ailing mo bagaan mga foreigner kung minsan yaon dyan sa mga mall nagkakakan kunyan lang. Mga pizza pie lang, okay na. Dapat yan na practiceon niya to. Digdi sa Pilipinas man ta pag-arog na po kayo ng sitwasyon. Kumbaga, mas lalo pang maparadikit ang magtatanom nin paroy, mag-uuma, digdi po sa tuyang nasyon. Disganado sinda sa dalagan kan buhay kan mga paratanom. Paparasabihon nga 20 pesos na kada kilo kan bagas. So paroy 8 pesos kung mag 9 pesos man dapat itong alang. Ang preskong paroy lalong-lalo na pati ingon niya na dahil man pwedeng makabalad. Ang panahon baga paboro bago minsan mas tubo ang pag-uran kaysa pag-init. Darapukan mga kalamidad kaya inipuan na saro sa dakulang problema ka nasyon Pilipinas. Aloy na pong panahon dahil nare-resolveran kung paano may aangatan pagbuhay kan mga paratanom niya to bilang agricultural country. Makahirak baga. Kaya ni ba halos sa buo naman magtaranom na maray pa nga kayo ni mag-empleyo. Kundi kung empleyado ka man, parehas man sana kung hababa man sa imong sweldo dahil man matataparan so pangurual daw na pagkabuhay kan pamilya. Kung dakulan pigpapa-eskwela mo, igwa kang pa-eskwela, dawa sabihon ta ng saro sa koleyo, sa high school, duwa ngaya, sa elementarya, medyo bako pang magastos. Pero masakit na matustusan. Halimbawa, kwentahon muna kung saro ka sa naman na construction worker. Tapos bako man establehan sa imong trabaho ta paminsan-minsan ang mga patrabaho baga sa construction putol-putol man na kung medyo kurangay so budget ka na nagpapatrabaho. Tangon yan puro na sa naman na mahal ang mga barakalon ang mga materyales sa pagpatrabaho ini pong mga construction materials. Sa kangunyan pati kulang man ang mga nagpapatrabaho ta panahon na nintiguran. Kaya yaon po dyan ang kasakitan ka na buhay ka na mga Pilipino digdi po sa tuyang nasyon. Hanhapot dyan no arin mariresolveran kan sa tuyang gobyerno. Ining mga unemployment, tapos ang ekonomiya niya to na talagang dahil man kita pwedeng mag-asa sa kwarta sa nakan o pundo sa nakan gobyerno. Kung dahil kita mag-utang, mayo dahil na makahiroan na gobyerno digdi po sa tuyang nasyon. Kunya na ba kita tad-tad na po nin utang.
nasa linyaman si Ate Glenn. Pasok. Okay, salamat tabi karondang Philip maray na pagkaaga sa mga nagantabay sa tuya. Digdi sa location ko sa Siyudad Canaga, medyo baga nagkuyan, napamatian, dikit na uran, tagiti. Ngunyan na pagkaaga. Kumusta dyan sa Siyudad Canaga, karondang Philip? Oh, Herakli Diyos, mayo pa man uran, malumlum lang kamugtakan kan sa tuyang panahon. Baga, napaka-presko sa tuya. Makulimlim, mapanganoron, malumlum, pero maduros. Dahil lang magparaoran ta, garubagan kababayan pa, pag nag-uuran, nagkakaiguan na ng kandalan. Baka na naman ngayon magbaha. Lugod dahil naman. Bueno, karandang Philip, yaro ko rigdi sa Kamsur PPO, tangunyan aldaw. Iyo ang culminating ceremony kan 30th Police Community Relations PCR Month Celebration. Ngunyan ini. Sa laog din sarong bulan, dakol man si mga naging aktibidad ninda, nagkaigwa kan bloodletting activity, nagkaigwa kan tree planting dyan sa Siyudad Caniriga. Asan iba pa mga programa kan kabuhan kan PICAD, ang Police Community Affairs Division kan Iriga o kaya kan Philippine National Police. Bakula sa Iriga, kundi sa enterong Pilipinas. Salamat pala sa Nabua MPS. Nakasabay ako sa sendang mobile pagpasirin digdingon yan sa Siyudad Canaga para sa culminating ceremony kan PCR month. Nakakuyan lang, nakabalyo lang ng bulan kan Agosto, pet sa unong gaya mo niyan kan Agosto. Dapat ko sa pet sa 30 o pet sa 31. Kaya lang for medyo takadakol kan kasabay, itong PCR month celebration na bulan bagatan July, so ang culminating, pagtatapos kayan, nakabalyo mo niyan na pet sa 1 kan bulan kan Agosto. Ang magiging mayor na bisita ko niyan, iyo po si Ruth Militon. Meaning si Ruth Militon, siya po ang acting president kan Pili Capital College Incorporated. Una ko si Rot Pornelius na. Tama din? Una ko si Rot Pornelius na, mayor na bisita. Pwede man siya na magigdi para dawa na sindang Ruth. Kuyan, bareta ako nasa luwas, nasa Kamkrami pa si PD, si Provincial Director, Colonel Virgilio Lalia Jr., garawi represent siya kan sa iyang Deputy Provincial Director sa programa nagigibuhon. Alas 9, ngunyan na pagkaaga. Oy, sa Banuan kan Nabua, congratulations sa magkasunod na operasyon laban sa mga illegal enot, itong illegal na badil, kan sarong banggi, kasudma, amay, mga alas 8, illegal na droga karondang Philip, bulto bagetong nako aduman sa persona. Dayo lang ini, sabi kan PNP, dayo lang sa Banuan kan Nabua, ining nadakop taga Montalban Rizal. Nagdayo lang, ang sabi nakapagbagsak na ng droga sa ibang lugar. Itong nakuha na bulto pa kan pagtutubudan siya bu dyan sa Nabua na sakote kan autoridad. Tadaan na lang ini karondang Philip. Ang sabi nakapagbagsak na sa ibang Banuaan sa iya pong inagihan. Harayuon ang pinagalian kay ni from Montalban Rizal, nakabot pa digdi sa tuya. May daranin na droga. Na tsambahan siya sa Banuan kan Nabua, kasudma. Ining personang ini, ubintaman pati ining persona karondang Philip. Ano yan, lalaki, babae? Lalaki. Hobin pa ini pong lalaking ini kung saan nakuanan siya itong buy-bust item. Itong buy-bust item nasa 50 gramo. 50 gramo kan pagtutubudan siya bu. Kan magrekisa pa na otoridad, nakuanan pa siya nin panibago pang bulto kan siya bu. Nasa 200 grams karondang Philip. Kaya kung sumadahon 250 grams, ang pinagsasabi, ang estimated street value kay ni nasa 1,700,000 pesos. Di milyonaryo pala niyan.
Ayaw nga ni. Pinagsasabi na high value individual ini. As in, natsambahan siya sa Banawaan kad na buwa karon ng Philip. Ano yan ta nakakaabot padigdig? Aro, duda ko kaya na. Kung mayo man yan babagsakan digdi. Yan nga ni. Siyempre, antes siya na magpasiring digdi sa Bicol, igwa na yan yung mga contact, konsisay, para pagdarahan kan na droga karon ng Philip. Malas lang niya, nasa kote siya sa Banawaan kad na buwa. Kaya congratulations sa Nabuwa MPS. Joint operation ini. Bakulang Nabuwa MPS. Kundi yaon po ang PDEG, yaon po ang PDEA, yaon ang kuyan Provincial Intelligence Unit, kan Kamsur PPO, yaon ang Regional Drug Enforcement Unit. So magkasalamog na operasyon ini. Siyempre, kay badan ang mga kabuhan kan Nabuwa Municipal Police Station. Congratulations kay COP, kay Lieutenant Colonel Borigas. Congratulations sa accomplishment as iba pang tropa na nag-operate kasudma laban sa illegal na droga. Takunday, dakol pa na dayaan kan nabulto pa kan siya, na natada na lang karon da Philip. Although, ang sabi ka na autoridad, posible nakapagbagsak na ini kanibang droga sa ibang mga banwaan, urog na digdi sa Ringponada area. So, ini po nasa kustodiya na kan mga autoridad, asin mga tubang sa magkakanigong kaso sa pagbalga kan Republic Act 9165 o kaya Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kung ang presidente pa si dating Presidente Duterte, baka tinukhang na yan. Iyon baka paluwason kung panahon kay ito ni dating Presidente Duterte, baka paluwason na ko yan ng laban. Pero kung yan pro-life, karondang Philip, pro-life, ang tutuya pong administrasyon, kung kaya man sana, kung may bitaran, napaka-importante kan buhay ng tao, maski na yan involved sa malain na aktibidad, pinapahalagaan nindaan buhay, may mga diretsos man yan na dapat respeto kan sa tuya pong mga autoridad. Kundi importante ang buhay kan tao, kundi ang arog man kaini, pero bako man importante sa iyan tao. Yan nga na yan problema karondang Philip. Kaya lang, syempre, may mga sinusunod man sa lado kan operating teams, takonday, pwedeng ibalta man sa sinda, pwedeng sinda man ang may reklamo. So may mga sinusunod kaya na mga protocol na sa tuya pong mga nasa lado kan Philippine National Police. Dapat tamang sistema duman sa pag-operate, asin higot ining pinag-iiling na pati kan korte sa kanyan karon na Philip, maski pabultan na kuha. Pag nakahiling lang ang korte, orong sa lado kan defense, and syempre itong korte na hilingan yung technicality, ang mangyayari kaya ang dismiss ang kaso. Kaya napakaselan mo niyan kan operasyon laban po sa illegal na droga. Anyway, congratulations pa nasa kote ninda. Pinagkukonsidera rin ng dakulang sira karon na Philip, bulto din siya buwan na kuha kasudma sa pinagsagibong anti-illegal drugs bypass operation dyan po sa parte kan Santa Elena Baras kan Nabuwa, Camarines Sur. Yan ang tutuyang dagdag na informasyon gikan digdi sa Camarines Sur Police Provincial Office. Nagalat-alat kita kan programa ngunya na pagkaldaw para po sa culminating activity kan PCR Month Celebration. Glenda Biaris reporting. Salamat Ate Glenn sa mga dugang mong informasyon dapit sa pagkakadakop na naman kan sarong embelto sa pagbariwas ng illegal na droga ining Shabu na taga Montalban pa, Rizal, nagdayo pa digdi sa Rion kana Bicol, sa Banuan kan Nabuwa, siniba pang lugar. Ay ano na yan, ay talaga nag-uurontok. Ini, baka uman importante sa iyan buhay kan tao, ta kung importante sa iyan buhay ka na kapwa niya, ano ta pagparabariwasan niya kaining mga syabong ini na mga illegal.
mayo man ining pagkamot sa kapwa niya pag-arog kayan pansadiri sa naman an sa iyang naisipan basta siya magkamalin kwarta. Akon mga tol-tol puan pag-iisip kan mga poser na ini mga nagbabariwas kan illegal na droga ay mapurundo na yan. Saka kung mayo man kaya nagkakarapot, mayong nagtutulirar, dahil po yan ma-prosper, sabi nga ni kaya, sa sarong lugar. Aloy na po bagan kampanyang ini sa illegal na droga, kampanya kan sa tuyang gobyerno, kan PNP, maski kan barangay, ano taday ini na uuntok? Pigpaparasabi, gawa ng mga drug-cleared barangay, masusuya ka lang pagpaparasabi yun, drug-cleared, tapos mabutwa na naman sa droga. Yan yung klaseng mga award na yan. Dapat pag sinabing drug-cleared, mayo na talaga magbutwa ng mga nagbabariwas o naggagamit ka na illegal na drogang shabu sa sendong mga barangay o banwaan man o syudad pa. Ini po ang magabat-gabat na angat sa lado kan PNP, kan mga barangay officials, and siyempre lalong-lalo na sa lado kan gobyerno, sa dalagan kan politika sa nasyon Pilipinas. Tadaw anong higpit pinuuna na bagan kampanyang ini dakul na binawian in buhay kan panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte, dakul na mga nadanyara na buhay nin mga Pilipino, pero ang droga dahil manawara. Diyan ka magngalas, anong nangyayari sa kampanya ka na PNP ka na sa tuyang gobyerno laban sa pagbariwas kan illegal na droga? Nasa linyaman si Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi karon dan Philip Marinada sa imasin sa Labos sa Gantabay. Sa tuyang dugang impormasyon sa lado lokal, nakapagrehistro tabi karon dan Philip ang Department of Agriculture Bicol ning labi sa 44 milyones na kantidad sa pananom na nadistroso aron na lang kamparoy asin iba pa uli naman sa nakaaging raot ning panahon na namatian Disenterong Kabikulan. Sigon sa naging kapayagan ni DA Bicol spokesperson Lobelia Garin, nakapagrehistro ning labi sa 39 mil bilyones na kantidad na distroso sa balado ning bagas sa probinsya ni Albay at inigdi sa probinsya ni Camarines Sur. Mantang sa probinsya ni Albay tabi Karondan Philip, halos sa abuton sa 26 million na distroso sa 135 parauma na igaing kabilugan na 1,660 na ektarya ng pinag-uuma ang nadistroso. Mientras tanto, igdi sa probinsya ni Camarines Sur, uminabot man sa 13 milyones ang distroso sa abuton man sa 272 na parauma at 200 na ektarya paroyan umahan ang nadanyaran huli naman kang epekto kang habag kasunod-sunod na bagyo o pinang habagat. Padagos man na pinagbabantayan ang pagbaliging sa mga local na government units sa mga distroso at pinag-abituhan ng mga parauma na isiguro ang silang insurance sa mga pananong. Naapektuhan man ang mga pananong sa lado ng mais at igaman ni 2.8 million ang distroso sa mga high-value crops na labiman sa 438,000, webstock as in poultry na igwain 178,000, as in sa ladong mga sira palaisdaan, igwamang distroso na nagkakantidad na 772,000 pesos. Dahil masubot matatawa ng tabang ang mga apektadong parauma huli sa kakulangan kang buffer stock, alagad pwede sila maghagad sa ahensya nin panribay sa indang mga nadistrosong pananom. Ang mga individual tabi karon ng pilit na parauma pinag-abisuhan na mag-iba sa mga asosasyon o kooperatiba alinsunod man yan sa farm and fisheries cluster pang ahensya as in pigpahabol patabi karon dang pilit ni Mama Love Green ang tagapagtaramkan DA Bicol na dapat itong mga parauma para pagtanom ng paroy, mais, abangka, siguraduhon naka-insured ang sa ibang mga crops, tangan itong igaw mag-abot na kalamidad, igwa sindang payback na makukuha
sa pagparehistro sa indang pananom bilang sarong insured ang sa indang pinagsasaka. Yan sabi ko ron ng Philip sa kong heras na informasyon sa lado lokal halitad sa location para sa RPN, CKI Radio Ronda, Nakakaseres, report. Salamat karondang Raquel sa mga dugang mong informasyon. Hoy, ngunyan man pala na pagkaldaw na pagpunpo ka na pagrehistro ka na Commission on Election sa manlain-lain na lugar po digdi po sa tuyang nasyon. Tapit sa Jess ini ngunyan na bulan. And connection po ini ka na nagdadangadang kung madagos o ano, basta importante makapagparehistro ka mo. Sa halos 2 semana nga rehistrasyon ka na mga botante para sa barangay asin na SK election. Po alas 8 nin pagkaga hasta alas 5 po nin pagkahapon, kaibahan man na Sabado asin Domingo. Isay po ang mga maparehistro. Pasado sa Commission on Election, itong mga maparibay kan sa indang pangaran, status, correction of interest, reactivation, inclusion of registration of records and reinstatement of name and the list of voters, transfer from foreign post overseas absentee voter to local. Tapos updating of records of PWDs, SCs, and members of IPs or indigenous cultural communities and any other member of vulnerable sectors. Kailangan ini pong no application for local transfer of registration records. Kumbaga, ini na po ang panahon na magparehistro ka mo. List of valid identification documents. So, yan po ang mga pwedeng darahunindo sa indong pagparehistro. National Identification Card under the Philippine Identification System o itong ID nga hali sa PSA. Ining inapod PELSIS ID. Postal ID, PWD ID card, Students ID card or library card, permado po ka na school authority. Tapos ini pong Senior Citizens ID card, LTO, driver's license, student permit, NBI clearance, Philippine passport, tapos ini man na SSS, GSIS ID o iba pang UMID card. Pwede man na IBP card o ining Integrated Bar of the Philippines ID card. Kailangan ini pong license na pinag-issue kan Professional Regulation Commission. Certificate of Confirmation issued by the National Commission on Indigenous Peoples in case of members of ICCs or IPs. Na pinakahuri, any other government-issued valid IDs. Barangay identification, certification, community tax certificates o ining sidula as in PNP clearance and daiman po pinag-honor o pigu-onra bilang valid identification documents for purposes of registration. Yan ang pagirumdum kan COMELEC. At yan, ipapadagos po niya to yan. Nagkakapira mo ng mga pagirumdum. This time check is brought to you by Attorney Shai Fajardo Noble, Board Member, 5th District of Camarines Sur. Umuulan! Umuulan ng free e-load sa AMLO Willier! May free e-load sa bawat prenda at renewal transaction with ML Quick Cash Loan. Never mauubusan ng load! Prenda all you can na sa pinakamalapit na AMLO Willier.
free e-load sa Brenda. Promo runs from June 16, 2025 to September 16, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 227744 Series of 2025. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bado nagka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bagong gumagabloom. Charm Fat Con, gamit kay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con, bagong gumagabloom. Charm Fat Con, gamit kay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good paluin masyad. Hello, bright blue. Isa labanan yan. Bright blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good paluin masyad. Hello, bright blue. Isa labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart 2. Smart dishwashing paste ko! Smart 2. Pritong ulam na masebo! Mato aldero! Ang galing for everyday! Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado.
Sigurado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Field Report! Ay, napangyayari, nabigla kita. Muna ako'y gawang ma-report. Ngaturugan ako kay Jonathan Oliva. Hindi na po ang epekto kan na climate change kaya. Sige bataan na kuyong ni Jamis kan climate change na yan. Sarong barangay Tanod na driver nagadan sa aksidente duman sa San Fernando, Camarines Sur. Binawian na ni na buhay ang sarong driver kan motorsiklo sa aksidenteng nangyari kasuudma sa San Fernando, Camarines Sur. Pinagbisto ang biktima bilang si alias Sandy Boy sarong barangay Tanod hali pa sa sangay. Apera sa pagiging tanod, iyo nagtatrabaho man si Sandy Boy bilang construction worker. Tanganing matustusan ang pangaipukan sa iyang pamilya. Igwaman siyang aki sa koleyo asin mga saradit pang aki. Pasiring kuta subot ini sa eskwelahan kan iyang pinagtatrabahuan sa barangay Grijalbo kana masangkot sa banggaan sa sarong truck bago makaabot sa crossing palaog sa nasambit ng barangay. Kaya iyon na po yan ang dipisil sa paghinguha kan sarong tao na mabuhay, mapaeskwela sa mga aki niya. Kumbaga masimbagan ang pangaipo ka na pamilya o itadimalas. Tanod po ini construction worker pa. Nagsisibot, siyempre matrabaho pa. Ini po ang buhay sa Pilipinas kung minsan. Doble-doble ang trabaho. Kundi digdi ka sa pagiging tanod, mayo ka man kayong mapapala digdi. Siyempre, matrabaho ka man giraray, itong may makukuha ka sa pang-urual daw. May sweldo, bakong nagtatrabaho ka, sa pagkatanod kaya, minsan sa naman, matauan, kumbaga, gasino sa naman, nakukuha. Masakit pa kayan kung naniba, dahil man naka-insured sa barangay. Kaya maning insurance ang barangay, yan pa ang problema dyan. Makahirak ba kan mga tanod? Report! Pero nasa linya man si Karondang Atan, pasok. Salamat kami Karondang Philip and maray na aga sa kabos mong paraan sabay. Si 67, naglinkwente na
kahoy napag-araman naman sa pinagsagibong inspection kan City ENRO asin man DNR Senro Iriga na pinanginotan ni Environmental Management Specialist Alex San Jose. Ang mga kahoy na ini, o kuunin kahoy na ini na posibleng magkausa din na kadelikaduhan ninuli sa dakula, lokasyon, pagkaraot o pagkalapa kaning kanaklan sa mga ini, madudukayan sa mga barangay Kaparehas, San Felipe, Pacol, Carolina, San Isidro, Cararayan, Balatas, Concepcion Pequeña, Concepcion Grande, asin Mandelo, Rosario. Presente man na pinagpipreparar ang aplikasyon para man sa special tree cutting permit. Mientras na pinagalat ang pagkapunuan kan Bareta, haliwan sa DNR kan ERC. Mientras tanto, di ba pa niya itong Bareta, sarong barangay tanong na driver, kadan sa aksidente naman sa San Fernando, Camarines Sur. Binawi ang nanin buhay ang sarong driver kan motor sa aksidente nangyari kan sarong Aldao, duman sa San Fernando, Camarines Sur. Pinag-midbit ang biktima bilang si alias Sandy Boy sa rong barangay Tanod haliman sa Sangay. Apera sa pagiging Tanod nagtatrabaho man si Sandy Boy bilang construction worker ganing masustenderan ang pangangaipukan sa iyang pamilya. Igwa man siyang aki sa kolehiyo asin mga saradit pang aki. Pasiringon ko ta siya sa eskwelahan na sa iyang pinagtatrabahuan duman sa barangay Grijalbo kan masabot sa baranggaan sa sarong trap bago makabot sa crossing, Papalaong, duman sa barangay. Yan muna ang pinamigdag na barangay sa lado lupal, kaparkada Karonda, Jonathan Oliva, reporting. Field Report! Pambihira si Karondang Atan, kare-report ko pa lang, kababarin ako pa lang, inutro na naman. Abat mag-monitor, masakit. Roman sa nakita kayan copyright. Ipadagos po niya ito itong manunungod sa voters registration. Ano sa indong mga kinakaipuhan tanganing makapag-rehistro kamo. Naman sa mga first time voter, ining mga new registration, ang edad 15 hasta 17 anyos, magdarasan na nin birth certificate asin man validated school ID for school year 2025-2026. Na kaibahan po o darahon na date of birth na naka-indicate sa indong mga isa-submit dyan sa Commission on Election. Tapos ining 18 anyos pataas, magdarasan na nin valid ID, barangay ID, certification, clearance. So ini pauro itro na po baga ini. Dahil pwede, daya ako on. Reactivation, duman po sa gabos ng mga deactivated as hindi nakabuto ni duwang sunod-sunod na eleksyon, magdarasa naman kamo ka na valid ID. Tapos ining maribay ka na civil status o correction of interest from single to married, then bring marriage certificate. Kaya itong salaan na spelling kan sa indong pangaran o apelyido, magdaraman giraray nin birth certificate. Tapos married to single, magdara ka na senomar o ining certificate of the no marriage. O kaya court documents na ma-justified sa indong pagribay ka na sa indong status. Para sa mga transfer of registration record, ito sa nang mga transfer from foreign post to local na aakuon durante kan panahonin pagre-rehistro. Sa mga SK voters, take note,
Kung kamu po maedad nin 15 anyos, pag-abot kan Disyembre 1, ngunya na taon, pwede na kamong magparehistro bilang SK elections o SK voters. Uya pa na importanteng pagrumdum. If you lie about your existing registration, your application will be deleted and you may face criminal charges like perjury. Take note, you cannot transfer registration from local to local within this period. Hoya po ang mga step para sa pagpaparehistro. Step 1, valid ID. Step 2, interview. Step 3, application form. And step 4, verification. As in step 3, biometrics. Dangan step step 5, biometrics. And step 6, iyo acknowledgement stub. Yun na yan. So, kumbaga, kung positive ka mo na nakapag-rehistro na, tatawan ka mo ka na acknowledgement stub. Sabi digdi kay ning punda muto. Pero punda. Para po yun sa mga kaakian, kung habo ka mong magdangog, mga aki. Tagalogon, tatabuan ng wika man po ngunyan. Tayong hindi na magparapadipisil, sabi nga ni Kiton Ngod. Hindi at yan, ipapadagos niya to yan igo baga kitang report, hali sa luwas. Report! Nagbabalik si Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi Karondang Philip. Dakol ang dismayado sa ngunyan, huli ta daing madadagos ang mangyayaring sanggunian and barangay election sa mabot na December 1, kundi pinag-uktabay ni sa masunod na taon, sa 2026. Ngunyan na aldaw tabi Karondang Philip, inot na aldaw. Sa uno kang bulan sang Agosto, iyuman ang inot na aldaw kang voters registration para sa barangay sa Sampuniang Kabataan eleksyon sa manlain-lain na parte di sa Pilipinas ng pangaligi sa siyudad ng Iriga. Nagkakaigwa na kadapon kaya may mga nagpasiring na, may mga estudyante, may nagpabot sa tuya na pinagsamantala na sa inot na aldaw makapag-register sa sindata. 10 aldaw lang kaya tabi ini Philip ang pinagtao na aldaw kang COMELEC. And sa ngunyang tabi Karondang Philip, mandaiglain na sa nga nila pati sa Pilipinas, naggaigwa na kang pagsikad kang registration ngunyan na kung saan pwede nang maribayan ang mga personal na informasyon o magparehistro para sa mga first-timer voter. Ulit sabi Karondang Philip, ang aplikasyon sa opisina ng Registration Central Commission on Election, registration para sa first-time voter, tapos pagkakakunyosin ng change of name, correction, change of status, reactivation of registration records, inclusion of registration records, and reinstatement of the name in the list of voters. Karondang Raquel, pakisama rin na lang tapig basa ko na bagayan sa bago. Iyo tabi Karondang Philip. And ang pinagkunyang kayo tabi Karondang Philip, pinagtawan doon kang COMELEC. Urog na tabi Karondang Philip, ito bagang magkasunod na tulong eleksyon na dahil sunod-sunod na dahil sila nakaboto. Dua sa naman. Kung tulo, talagang totalmente mayo na yan sa listahan. Ang dua nga ni, dapat magpa-reactivate ka na. Iyo, pero ang kinunyang kayo, pag sa tulo kaya tabi Karondang Philip, talagang mayo na pagduwa nga ni talaga tama ka daina. And kasuod na, pinaglarar na yan, na tinawag doon,
ni DILG Secretary John Vic Rimulya ka magbisita ini diyan sa probinsya ng Albay maski di pa pinagpapaluwas talaga na napirmahan na kang presidente pero pagpasiring ni Rimulya diyan sa probinsya ng Albay pagbisita niya sa naunabitan ng probinsya pag atubang kaini sa nagkatirang media tinawan doon talaga kaini na madadagos ang eleksyon niya na taon maski may pagpapahayag ang Palasyo Malacañang katinaan Comelec. And kasuot magsabi karon dan Philip, eksaktong alas 6 ng banggi, ipigpaliwas ang Palasyo Malacañang na napirmahan na ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pag-uoktada kang eleksyon niya na taon na madadagos niya na December 1, 2025 bukod kikibuni ni sa nasunod na taon na 2026. So yan lang sabi karon dan Philip ang marathon niya. So and sa iba pa, hindi man kita kung may mga nadismayo tabi o disganal, sabi ka rin ng Philip sa daing madagos ang eleksyon, hindi man kita sa lighter side, kadapol man kang mauugmangunyan, lalo na itong mga social pensioners, kang social security system, ining SSS, ulit pinag-anunsyo na kanya sabi ng opisina, ang pagpapautob kang tulong taon reform program na maglalangkaw sa pension para sa mga retirement and disability pensioning 10% kada taon hanggang 2027. Ang pension adjustment na sabi ni Karon ng Philip, ipapautob po niya na bulan pang Setyembre presenting taon. So sa mabot na September 2025, ang mga pensioner para sa bulan kang August 31, 2025, magkakaiguanan ng 10% increase para sa retirement as in disability pensioners, as in 5% increase sa death o survivor pensioner. Pag-abot magsabi kayo ng Philip ang taon na 2026, particularmente na September 2026, magkakaiguanin panibagong dagdag na 10% increase para sa retirement as in disability pensioners at yung kadagdagan na 5% man sa death o survivor pensioner. Nang mangyayari ini sa araw kaining increase pag-abot man kang 2027. Kaya kung sinda, may pension sinda na re-receive bulan-bulan sabi karon ng Philip na 2,200 na pension niya na pang-aging bulan kang Hulyo, magiging 2,928 na ini pag-abot sa September 2027. Ibig sabihin, sabi ka nung Philip, pagkatapos ng tulong taon, maakyat ng sinakartulong aabuton sa 33% ang pension na ini na pwedeng matamasa kang mga social pensioner sa lado kang SSS. Mantang nakauling nito, sabi ka nung Philip, ang kagapagtaramtang SSS anaga sa pagkabiyan ng mga pining agsaw, kaya pigiinggan nyo kayo ni mga nag-60 na dapat magkasiring na sa SSS branch in mga lugar, panganing ipa-activate na kan sa indong pangaran, panganing maka-avail ka mo kang pag-ingreso kan sa indong pension na makukuha nindo pag-abot kang edad na 60. Kaya pag 60 na, ipa-validate na daat, ipa-activate paaran sa SSS office, na kamo ma-avail na, ma-file na kamo for pension sa inyong social security system. Sabi ni Ma'am Pin, sabi ka rin ng Philip, time naman daan na i-pay back itong pinag-input mo sa lado kang SSS. Karon dang Raquel, pwede man i-advance dahil mo hinapot si Ma'am Queenie. Aram mo tabi ka rin ng Philip, pwede mo ining avail. Pwede mo ining i-avail na i-advance. Basta 60 ka na, di ma-file ka na para sa pension mo. Igwayan option kung pwede mo yan na i-continue ang SSS o i-avail mo itong tulong taon na ilalansam mo. Kaya nga ni databi pinag-inggan nyo kayo ang 60 years old na kunyang naghulog sa social security system, SSS, na ipabalidate na nindo ang sentong pangaron magpasiring na kamo sa SSS, saka ni maaraman nindo kung ano ang gusto nindo itong continue social pension nindo bulan-bulan o i-avail nindo itong lansam sa laog ng tulong taon tabi karon ng Philip. So, Oo, kaya garo 2 taon pa. Iyo. At ani tabi karon ng Philip makaka-avail sa ini dawa ini pinagsaklarado sa tuya tabi karon ng Philip ni Ma'am Queenie Agsaw kang tagapagtarampang SSS Naga branch
maski nagsensenta ka na, pag ka nakahulog sa SSS sa laog ng 10 taon, dahil ka pa pwedeng makapag-pension. Dapat kumplituhin mo ito na nakahulog ka for almost 10 years, sabi karon ng Pilipinas. 10 years dapat nakahulog ka. Dapat yan. Grabe yan. Sa SSS. Sabi karon ng Philip, yan ang kunyan kang SSS. Dapat mag-info ka, gano'n baga nag-eulog ka ni sa bangko ni 10 taon. Pag naka 10 years ka, may nahulog, 60 ka na, makakabil ka, pwede ka na mag-filing nga pension. Pero daw nag-pensionsa ka na, kung kulang ang hulog mo, ataan ka kaya ng bracketing, pwede ka kaya magkaigwa ng amnesty program na mapunuan mo sa pirapang taon, pirang bulan na kukaulangan mo sa paghulog mo sa SSS, pangani mapag-up mo ito, tanganing outright, pwede ka makabilkan sa imong bulan-bulan na pension hali sa SSS, sabi karon da Philip. Kaya ko inot na applyan ko, senior citizen, tanganing may discount tulos. Pahori ko sa nan is neta, kung sige pa lang ka, kan social pension, may mga additional increase. Iya, sabi karon da Philip. Pero sabi nga ni Kayan, duman sa mga nagduduwa-duwa, day ka mo second thought, day masupog, magpasiri sa pinakara ni SSS branch sa imang sa imong lugar, tanganing maatindihan nindo, saka dapat sabi karon ng Philip, every now and then ipinapa-update ang pangaran sa SSS, tanganing maaraman kung ang sendong mga amo, ang sendong mga big boss employers, talagang pinaguhulugan ang sa indong SSS bulan-bulan. Kung daida ang SSS na ang bahala na mag-follow up kayan, at least ipaabot nindo daa sa opisina kang SSS na kamo dai pinaguhulugan sa indong monthly contribution. Makakadagdag na naman yan sa race? Mapapaganda naman ka mong gawa ni Ate Glenda kay iba kang race. Pero maray-maraot sabi karon ng Philip na at least naaaraman mo kung talagang bulan-bulan ka naulugan kan sa imong mga amo, lalo na itong sa on-call, ito bagang tayang palang karon ng Philip, obligado palan ang pinagsiservisyohan mo, dawa ka ba kung permanenteng trabaho, basta nagsiservisyo ka, obligado na bayadan ka kasi imong amo, kasi imong bulan na kunyan sa SSS. Yan o pigpapadangugan ka. Dahil masabi karon ng Philip, tapos man baga kita nag-uhulog sa SSS, may mga nagpapaabot kasi sa tuya, lalo na baga tabi karon ng Philip, itong mga ibang mga sales lady na ang contractual, dahil nila aram kung talaga sindata, may mga nakuha kitang informasyon sabi karon ng Philip, na may mga regular na mga sales lady nagtatrabaho sa kurang establishment hindi sa syudad ng Iriga, dahil man sila pinag-aagadan pa ang SSS number. I-report ninda sa Social Security System digdi sa Iriga. Yung ani tabi karon ng Philip. So kaya tabi ngon yan, so ang pangapudan kang SSS, so sa isenta na po ang sindong edad, tangani po da ang ma-activate ang sindong pangarap, tangani makakunyan ka mo, kang bulan-bulan nindo na payback na social pension, dahil na kamo da magpagaduwa-duwa, magpasiring kamo sa SSS, tangani maaraman nindo kung ano mga dokumentos na dapat nindong isimiti para makapag-avail kayo mo kan sa indong monthly social pension. Hali po yan sa opisina sa SSS. So thank you so much si Ma'am Queenie Agsaw. Uy, pabutan ko pa ng tabi karon ng Philip, si Ate Susan Arinio na sinibratan sa iyang kumpleanyo ngunyan, nakaantabay siya tabi karon ng Philip live by audio streaming sa lawkang sa imong programa. So happy birthday tabi Ate Susan Arinio. Alis sa location, para sa Nagjaranda, sa Caceres, reporting. Report! Happy birthday po, madam. Sana'y mapakain mo sila. At malasing kung may palasing. Ayan, antes po kitang magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapiraliwat ng mga hanap buhay. Nakagating ka sa ayam? Irabox mo na yan. Nakalmot ikakaupos?
I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. At kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. At kuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, as in iba pa. Kaya mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bawi na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, ka-law office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani, Sayusan. Kung gusto nindong maging kakaiba ang gayon sa iba, Charms Beauty Lunch ang simbag dyan. Opo, ang Charms Beauty Lunch nag-o-offer kan mga minasunod na serbisyo araw kan gluta injections, gamitin dahil mga produktong imported, Korean, Japan, Thailand, as in local skincare cosmetic products, BB Glow, eyelash extension, lash lift, and many more. Nag-aako man sindanin manicure, pedicure, warts removal, waxing, laser services, shining, elbow and lip tattoo, and facial. O diba? Kompleto sinda. Kung pagpapagayunan pag-uurulayan, subok na, pinagkakatiwalaan asin maaasahan. Pag-abot sa beauty care, Charms Beauty Lunch ang padumanan. Charms Beauty Lunch conveniently located at 516 Tansalat Building, Ortega Street, San Roque, Iriga City, in front of UNEP. Owned and managed by Nikki Charmaine, Bradiel Alfilor. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Kapmark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ka Department of Agriculture sa Bicol. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daí na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad daí asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sagkod ngunyan. Umuulan!
umuulan ng free e-load sa Amluwillier. May free e-load sa bawat prenda at renewal transaction with ML Quick Cash Loan. Never mauubusan ng load. Prenda all you can na sa pinakamalapit na Amluwillier. Free e-load sa prenda. Promo runs from June 16, 2025 to September 16, 2025. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 227744 Series of 2025. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking butik. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Hoy, good morning palan sa DepEd sa Siyudad Puca na Erga. Sabi ni Ma'am Olay Lagoda, kaisa ang DepEd Bicol sa pagdiriwang ng Buwan ng Wika 2025. Maligayang Buwan ng Wika sa lahat, mabuhay ang Pilipino. Hoya po na tema ngunyan na bulan, paglinang sa Pilipino at katutubong wika, makasaysayan sa pagkakaisa ng bansa. Good morning man sa UNEP High School Bat City 7, ki Pradi Adok. Ki Cor Joseph Panganiban Epres, and siyempre ki Jiminay Puso, ki batchmate, ki classmate Irene Toriano Tanay. Yan po sa La Purisima, digdi po Siyudad kan Iriga. Report! Pero nasa linyaman si Karondang Atan, nagbabalik, pasok. Salamat, Karondang Philip. Naginabang ang 525 beneficiaryo pang proyektong Benteng Bigas meron na ang BBM na Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa irarom ng Department of Labor and Employment o Andoli sa Barangay Katulugan para Paracale, Camarines Norte sa Nasugma, Huwebes sa Hulyo 31. Pinagunutan ni Dole Provincial Head Mr. B. Mototalia kay banan ang grupo kan mga minero kan Barangay Katulugan on SMBC at pagpababakat kan 10 kilong bagas sa kasidad 20 pesos sa dinamikama na beneficiaryo o maheskan sa dinamikama na programa na makakuan min amot kayong mga small-scale miners at isang pamilya na kabaliman sa SMBC na pagkalamat naman ang mga beneficiaryo sa biyayang na-receive particular na sinato na kulang tamang ini sa isang pang-urat daw sa pangangay ito. Yan, ang sabihin. Nagbarka sa lokal, barkada karoon ka, Jonathan Report. Salamat Giraray Tabi Karondang Atan sa mga dugang mong informasyon. Basahon niya ito ining manunungod sa Punda Muto. Hindi tatagalogon, tatabuan ng wika man ngunyan. Kapag ayaw makinig ng anak at pinapairal ang katigasan ng kanyang ulo, hayaan mong matuto siya sa kanyang mga karanasan. Hayaan mong matuto ang anak mo. Bilang magulang, hindi mo kailangan ipaglaban ang lahat para sa iyong anak. Ang gabay at pangaral ng magulang sa kanyang anak ay mayroon ding hangganan.
Kailan ba ito nangyayari? Kapag ayaw niyang makinig at pinapairal ang sariling kagustuhan. Hayaan mo ang kanyang sariling karanasan ang magturo sa kanya ng leksyon na dapat niyang matutunan. Kung ikaw ay isang magulang at tumaraan sa panahon na tila hindi mo na alam kung paano didisiplinahin, didinggin o bibigyan direksyon ang iyong anak, huminga ka muna. Kadakol na po ngunyan mga hoben na abang sakit disiplinahon na. Hindi ka nabibigo bilang magulang. Hindi rin nangangahulugang wala kang kwenta dahil nahihirapan ka. Ang totoo, normal ito. At sigurado akong hindi lang ikaw ang may ganyang pinagdadaanan bilang magulang. Dahil kahit ang pinakamabubuting magulang ay may panahong napapagod, nalilito at nagtatanong, saan ba ako nagkulang? Bakit ganito siya ngayon? Pero sa halip na saluhin mo lagi ang lahat ng pagkakamali niya, gampanan mo ang dapat mong gampanan bilang magulang, ang maging gabay, magpaalaala at magsabi ng totoo. Ngunit pagkatapos mo itong gawin, hayaan mong ang mga karanasan niya ang magturo ng leksyon dahil may mga bagay na kahit gaano mo ipaliwanag ay hindi niya mauunawaan hanggat hindi niya ito nararanasan. Ang sakit para sa isang magulang ang manood na nadadapa ang anak. Pero minsan ang pagkakadapa ang tanging paraan para siya ay matuto sa buhay at bumangon sa kanyang pagkakamali. Ang hirap tanggapin pero ang overprotection ay hindi laging pagmamahal. Minsan ito'y humahadlang sa kanilang paglago. Munting aral. Hindi mo kailangang isalba ang anak mo sa lahat ng bagay. Minsan ang pinakamagandang paraan ng pagmamahal ay ang pag-atras ng kaunti. Para hayaang ang buhay at karanasan ang magturo sa kanya ng mga aral na hindi kayang ibigay ng pagpapaalala at pagtatama. Ali po yan sa parenting, motherly love, pundamuto. Kaya magdangog sa mga magurang, pati man sa mga aki, sa arog po kay ning pagirumdum. Minsan ngunyan pong panahon abang sakit na pag abot sa pagdidisiplina kan mga kaakian, mga hoben. Bakong arog ka na panahon na madaling madisiplina ang mga tao kay ito. Yan man ang pinaggangalas ko po ngunyan. Pero ang panahon dahil man gayong pagbabago, parehas man sana. May magurang paman, may aki paman. Kaya lang nasa tao man giraray po yan. Nasa magurang, nasa aki. And then pinaka number 1 kadigdian na magurang talaga dapat magpasunod din tama. Baga siyan maging modelo, maging ehemplo sa tamang pag-uugali. Kung minsan kaya iguaman mga tapera de los Benos, taan kadaklan ng mga magurang puro man yan karahayan pan kaisipan kayan. Pero iguaman po na nagkakaperang mga magurang na imbis na igiya, itama, ang direksyon kan sa indang mga aki, iyo pa nagiging ulang. Na kumbaga, sinda pa nagtutulirar kan mga salanggibo, kan sa indang mga kaakian. Kaya, pirming anbasol baga, kan kapwa niya to, kan kapalibutan, pag naririsa na medyo nasasala ng direksyon ang sarong aki, ano nga yan ginigi, bukan magurang? Ano nga yan padara? Yan po ang mga kahaputan na simple. Garo imposible man kung tultul man ang padara ka na sarong magurang na iginigiya siya. Kumbaga magin tultul na syudadano. Kung minsan kadakol pong mga factors na pwedeng kumbaga nakaka-impluwensya sa mga kaakian, mga kahobinisan ngunyan. Saro kayo ng barkada.
ang kapalibutan. Kung minsan na impluensyahan po baga. Tapos ining mga nadadalan sa social media, saro po yun sa mga impluensyang grabe na minalaog sa utak kan mga hoben, kan mga kaakian. Kung ano ang sa indang mga namamasdan, na dadalan, bako sa nang sa magurang, kundi magin sa social media. Iyo po yan ang nakakaraot kun minsan, kung sa indang mga naguguno dyan sa social media, mga makakanos, may datang ugali. Maray kun so marhay an sa indang nakukuha dyan. Pero kung nakukuha pa ninda dyan, so mga maindata, tapos natutukdoan pa na sunadadalan social media, maging hugakon. Ay arog pala niya kainan buhay, dawang para cellphone na sana, magkarakawat-kawat sa cellphone. Dahil na magtrabaho, mabubuhay mampalan nga niya. Kaya dakula pong bagay ang paggiya ka na magurang sa sendang mga kaakian, lalong-lalo na po ngunya ng mga panahon na kumbaga namamayagpag na ang social media, sabi nga ni kaya. Kita po ang dapat na maghubog, sabi nga ni kan sa Tagalog, sa satuyang mga kaakian, mga kahobinisan, tanganing kumbaga mapakarhayan sa indang mga buhay, may direksyon. Na minsan, maski po sa mga barangay, mamamasdan mo. Kaya ibang mga hoben, mga kaakian, kadakol baga. Pinaeskwela, tapos ang nangyayari, mga standby, tapos nin kolehiyo. Mayo man mga trabaho, siyempre, aniba na masdan sumagurang kung aning sige sana ninom-inom, relax kan buhay, sumagurang manababay, sige sana pakimaritis, siyempre, iyo po yan. Paano kang makakadisiplina kung ika mismo? Didisiplinahon man ang sadiri mo. Kaya ini po ang maging leksyon, kumbaga moral lesson sa tuyang mga magurang. Magpadara kita nin tama nin tultul, kita maggiyas sa tuyang mga kaakian para sa indaman sa ng mga puturo. Angon yan, masakit pag-abot sa ngaya advanced technology, ang social media kaya ngayon, man pwedeng pagparabasulo ng social media ta. Kan panahon ako pang kumbaga dahil panggayo sikat sa social media, pero ngunyan sa grabing kasikatan kan social media, naraot ang isip kan ibang mga kababayan niya to na kumbaga sindaman sana na dapat maging giya para maggibunin karahayan ang mga nakapalibot sa tuya. Kita mismo. Kung ang pagpaparapadalan sa social media, mga maindata, ang iba pati, kung ano-ano na sa nabaga nagruluwas, mga retrato, na mga babae, dahil mo na maintindihan, nag-i-recall-ikol baga dyan. Yan po kung nadadalan man kan mga aking babae ay piga-arog baga an iba. An masakit kung nasobra pa sa pag-arog. Tapos hindi man ang mga kalalakihan kung ano-ano na sa nabagan pigpapadalan dyan ang mga itong mga nagiinom. Tapos nagruruluwas bagaan kabastusan po sa social media. Kadakol na kunyan dyan sa reel, sa TikTok, kung ano-ano na sanan mga nagruruluwas na mga malalaswang bagay. An itinataram, kapasil na sanang magparataram, nin kaosmakan, an iba sa social media. At pag-una ninda, nagsisikat sinda, pero an nakakaintindi, kita pong mga tattao ay man ang mga ginigibo na yun kalukuhan baga kabastusan.
Padagos po kita digdi sa tuyang programa. Igwalang kaya kitang mga pag-iriba sa simbahan na nag-apod importante. Oy, dyan palan sa probinsya ka na Camarines Norte. Inian magayo na Bareta taan Vice Governor palan dyan, acting si Board Member Dennis Lopez Riel. Harog kan pangako ko na day ako makuha ni na sweldo sa Kapitulyo. Kaya ang sweldo ko ngunya na Hulyo ani pambabakal ko nin multicab asin madonar ako sa Barangay San Pascual para magamit ninda asin siyempre magpaparapol. Ulit kita. Yan ang pangapudan kan acting Vice Governor dyan po sa probinsya kan Camarines Norte na si Board Member Dennis Lopez Riel. Inabutin isa sa tuya kan sa tuyang amigo na si Sir Marlon Tejada, retired police colonel. Tapos dyan man po sa Banuan ka na Batu Camarines Sur, sabi ni Mayor Manoy Enrico Dangkalan, iwat nananausinda o nanaunin na food assistance sa nagkapirang barangay sa Banuan kan Batu na naging apektado kan habagat asin pagbaha, daraman kan matinding pag-uran kan mga nagtalikod na aldaw. Sa tabang kan provincial government kan Camarines Sur sa pangenot kan gobernador na sa Governor El Rebella Puerte, sa tabang man kan DSWD, MSWDO, Batu, barangay officials, magin kan iba pang mga ahensya. Sinda mismo nagpasiring sa nagkapirang barangay kan Banuan tanganing maipaabot ang food assistance bilang simbag sa problemang pinag-atubang ninda, daraman kan habagat asin pagbaha, darakan matinding pag-uran kan mga nagtalikod na aldaw. Sigun ki Mayor Dangkalan siyaan enterong nagpapasalamat sa gobernador, ki Governor El Rebella Puerte, sinman Congressman kan 5th District kan Camarines Sur, si Congressman Migs Villaferte sa indang tulos na pagsimbag sa mga kahurutan na matawanin dikit na ayuda an mga kababayan na apektado ka na pagbaha. Doon man kay Mayor Dangkalan, ipinapangadyi man niya ang dagos ng pagrahay kan panahon. Sin sana makabalik na sinda sa indang mga harong. Padagos ang aksyon para sa mga kababayan niya sa Banwaan po kana Batu Camarines Sur. Keep up the good work, Mayor Dangkalan kana Banuaan ni na Batu. Kumbaga, dai nagpupundo pag-abot sa pagtaunin asistensya, ayuda sa mga naapektaran kan pag-uran asin pagbaha sa Banuaan kana Batu. Siyempre, sa asistensya asin suporta tabang man kan lokal na gobyerno kana probinsya nin Camarines Sur, sa paagi man ni Governor El Rebella Puerte sinman Congressman Migs Villaferte. Yan man sa Banuan po ka na Baaw, nagdadangadang naman ang Pentakasi. Asin, siyempre may mga okasyon na gigibuhon dyan. Itong day po nawawara na festival, ang Kamuyan. Kumusta ki Vice Mayor Jonathan Cuyahon, Kuyatan? Siyempre ki Konsyal Siway Malasarte. Kaki Konsyal Galibayos. Gabos na po mga konsyal dyan sa Banuan ka na Baaw. Ano daw ang mga pagbabago na Vice Mayor bago na?
Di ba man, pigpaparatawan panin kolor. Sabo ko nga itong taga-baaw. Taga-ipugaw nga iton, pero maputi baga si Kuya Atan daw, taga-ipugaw. Alangkaw, maputi, mistiso. Una ko, ang mga taga-ipugaw, igorot. Ngayon, sa iya man na esposa, taga-Suyan Bao, taga-San Juan. Kabako umampo yan na mili kita bakong taga dyan. Kung ano-ano naman kaya madawag mo sa iba man niya itong mga kababayan. O, ilugod pinagana kang taga-baaw. So, bakong taga dyan. Kaya maggalas ka mo kaya na siyempre kumbaga, iba, nasusuya naman kayo sa ibang mga taga-baaw. Ay, taga-sadi man nga ka mo. Daman ka mo mga naginibong tuod. Ano-arog po yan kaya. Maray pang testingon taman niya ng iba. Si Kuya Atan. Daw ang bako siyang taga-digdi. Grabe naman yan, kabatiran kayo. Ini tanagin alkalde na pala nini duman sa Ipugaw. Siyempre, kaya man niyang i-apply. So, sa iyang mga naaraman, ginibo, duman sa iyang lugar, gibuhon man, digdi sa banwaan po, kan baaw. Although bako siyang mayor, kundi sinda baga nagpapanday kung manunungod sa pag-abot ka na pag-ibonin mga budget. Ninaagi sa sangguniang bayan. Kaya dakul po ang magiginibo kay nila. Kung nanon mapagkauruyunan kan majority, ikakaray kan banwanin baaw, siyempre si Kuya Atan aram na. Sabi kan na iba, dahil po yan nagduduwa-duwa pag abot sa karahayan ka na banwaanin baaw. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapiraliwat na mga hanap buhay. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con, gamit kay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con, gamit kay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa tumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa tumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng antivirus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilyang protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis
is fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom papaya, white rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom puti ka in 7 days. Oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Iguana po kitang 35 minutos makalampas na alas 9 nin pagkaaga. Sabi ko na pati programa. Para isip baga kayan purog na yan. Nakakaraot nga ni sa hawa. Pangihilig pa kan iba na magparairino. Kaya ganing clean living na. Ay, hindi Jimandi. Hindi maibitaran. Ang purog. Ako sa aming clean living. Ito. Saan tao ba? Nagpapaugmaman kaya purog. Ay, baga naasiran mga kurok clean living nan. Basta nagkakarampangan sa purog. Nawawala sa clean living. Pwedeng apo daw na lagod ko yan. Baka ng clean living. Purog living. Nagpapakonselo lang po kita. Naglilinaw na naman ang langit. Pati ang panahon ko niyan, abot-abot, nalinaw, nangit-ngit, nadulom. Kumbaga yun na po yun pinagsasabing climate change, sala sa init, sala sa lamig. Ang naluluwasan, palamig-lamig. Ayun na kitang padumanan kaya sa panahon. Pati ang mga tao, naribong naman. Kung ano na ba? Pati ang paggugobyerno ta, ribongan balanak, digdi sa tuyang nasyon. Oy, good morning kay Reverend Father Dan Aguilar, dyan po sa Our Lady of Salvation, sa Salvation, sa siyudad po Cana, Iriga.
Siyempre kay Ate Susan asinman ki Kuya Nilo. Sa iyang mga pag-iriba. Kumusta na si punong barangay Vicente Lagatik kan sinambit na ang barangay. Dahil na lamang kami nagkakahilingan ni Kapa. Kap ka ito narumduman ko kan iupay ng Liga President pag nagsusulot ini naka long sleeve. Sabi man kan ibang mga kapitan na nga ito naka long sleeve basta nga gustong magbulang. Ay na pangyayari kamo man daw siyempre yung man kaugmahan ni Kap. Dawa naka-long sleeve basta may bulangan madiretso yan dyan. Santisima pag-arog na kayan planchado pati ang long sleeve ka ni punong barangay Vicente Lagatik permi minsan madaling kumbaga idolohon kan mga hoben. Dahil ko nasabihin kung anong mga klaseng mga hobbit. Maula pa ang paksiw. Moya po, babasahon ko ining papaluwas ka na Nutriban Republic. Sarong maisog asin diretsong pahayag pinagkondinarman kan Philippine Constitution Association o ining PELCONSA sa pangenot ni dating Chief Justice Reynato Puno ang desisyon kan Korte Suprema na ibasura ang impeachment laban ki Presidente o ki Vice President Sara Duterte sigon sa indain niyan pag-abuso kan kapangyarihan kan korte sin kumbaga yurak subuot sa pwesto kan Kongreso na manimbagan ang mga opisyal kan gobyerno. Ano ang nangyari? May 4 na reklamong impeachment na pigplanchar laban ki Sara poon pa kan Disyembre 2024 sagkod Pebrero 2025 an enot pang 2 sin pantulo day nag-usad o pinagbisto day ini dinangog day man inaksyonan asin day pinagdagos. Pero ang pang-4 pigpirmahan kan 215 na mga congressman bastante para maiplanchar ini sa Senado bilang articles of impeachment sigon sa konstitusyon. Alagad kan Hulyo 25 ngunya na taon sinabi kan Korte Suprema na dahil ni pwedeng idagos dahil lang tamay nainot ng reklamong naipasar o naisunad daw pa daiman ini nag-usad ginamit kan Korte an 1-year rule sa Article 11 Section 3 kan konstitusyon. Ano ta sala sigon sa PELCONSA sala ang interpretasyon kan korte dapat na mabilang ang reklamo talagang napuunan na ang gustong sabihon kan mag-agi ini sa pag-aadal forma asin ang nakabugtak asin na-repair na sa Committee on Justice. Ang tulong enot na reklamo iyon daiman lamang nag-abot sa yugto na idto. Kaya dahil ini dapat ibali sa 1-year rule. Delikado ang arog kaning interpretasyon dahil ang pwedeng gamiton ini kan mga opisyal o kaalyado ninda para sadya na mag-file nin maluyang reklamong impeachment para maubos ang sarong taon dahil na mag-atubang sa tunay na kaso. Bako ining proteksyon laban sa harassment. Ini ang taktika kan pag-iwas sa paninimbagan. Judicial overreach. Ana konstitusyon ay igwanin malinaw an Kongreso an may kapangyarihan na magpuon ka na impeachment. Ang Senado sa naman ang pwedeng maghatol. Ang papel kan korte yon limitado sa naman pag may malinaw na asin garapal na pag-abuso sa proseso. Pero sa kasong ini, nakiaram ang korte sa rong prosesong politikal na nasa tahaw na. Pinugol ninda ang proseso basado sa interpretasyon na bakong tugma sa nainot na desisyon kan korte mismo. Arog ka na Francisco versus House of Representatives. Ang ginibo kan korte inapod na judicial activism. Imbes na maging tagapagbantay kan konstitusyon ginamit nindaan na puder
para kontrolon ang oras asin hiro kan Kongreso. Dai na itama nagiging judicial supremacy ini. Asin ang sobrang poder kan korte yon nagiging ulang sa kapangyarihan kan mga sangay kan gobyerno na ibinugtak kan mga namamanwaan. Ini man na operative PAC doctrine. Dawa pa ipirit na tama ang interpretasyon kan korte, dapat kuta ginamit ang prinsipyo kan na operative PAC. Digundigdi pag ang sarong aksyon iyo ang ginibo na may marhay na kamauutan basado sa nagiiral na lay o interpretasyon asin biglang pinagdeklarang balga sa konstitusyon dapat ini basta-basta pawaranin bisa lalo na to kan ang epekto kay ni karibukan sa sistema. Sa arog kay ning kaso maghiro ang Kongreso sigon sa lay nagtaonin sumon sa Vice Presidente, nagtaos sindanin simbag, nagbukas ang Senado nin impeachment court, gabos digdig ginibo na may good faith. An biglaan na pagbura sa gabos na iniiyoan bako sa nang sobrang mahigpit kundi nakawasak sa mga institusyon. Oya pa, due process, daiman binabangga kan o operative PAC doctrine and due process. Ang prinsipyo iyo nagagana sa naman pag an interong proseso an sinagibo sa erarom kanli asin may patas na pagtrato. Sa kaso ni Sara Duterte, malinaw na may due process. Nasabihan siya na tawanin pagkakataon na magsimbag asin ang proseso an naguuyon sa konstitusyon. Kaya bako man panraraot sa due process an pangapudan kan Pelconsa. Imbes ini an pag didepensa sa naman sa integridad kan sa tuyang mga institusyon. Pangapudan kan Pelconsa, erepaso kan Korte Suprema ang desisyon asin itama ang interpretasyon kan 1-year rule sigon sa dirinindang nainot na jurisprudence asin intensyon kan mga nagsurat kan lay o kan konstitusyon. Iniingganyo man ang Senado na ipagpadago sa impeachment trial bilang pag sunod sa indang trabaho na pinag-atang kan konstitusyon. Pagrumdom sa gabos na sanga kan gobyerno na daig gamiton ang teknikalidad o interpretasyon na sobra para dulagan ang paninimbagan. Ang prinsipyo kan sisimbagon iyon day dapat daugon kan mga palusot. Mahilig kayan si Senate President Chis Escudero saka si Speaker Martin Romualdez basta palusot. Mga insertion nga niyan, iba, sa budget. Ana panuntunan kan lay iyon bako sa nang nasa litra kundi sa balansi nin poder kan lambang sanga. Ang konstitusyon iyon daiman pinag mukna para pagtakpan an may sala kundi para itaguyod an hostisya. Mayong si Isayman dawa sa arin na sangakan gobyerno ang dapat magulang sa pwesto na pinag-atang kan konstitusyon. An impeachment iyon bakong panggigipit, ini an mekanismo na panimbagon, asin pasimbagon, manimbag an harigikan sa tuyang republika. Iyan po ang pangapudan kan Pelconsa na grupo na pinamamayuhan mismo ni dating Chief Justice Reynato Puno. Ini si dating Chief Justice Reynato Puno garo Marcos Cronis pa man ini Kaya lang pag-abot po sa mga kumbaga kadunungan, kabatiran sa korte ay dahil man matatawadan ang kakayahan kayo ni. So mga dating mga alipores, mga kampanahon ni dipuntong Presidente Ferdinand Marcos ay matitindi po ka ito. Kisa ngunyan man ang mga
nakapalibot kay Presidente Bongbong Marcos ani ba garo Baguio. Garo Baguio ang mga utak. Kaya ito talagang sinusunod ang konstitusyon. Dawarog ito si Dipuntong Presidente Ferdinand Marcos. Nagsusunod pa man ito sa konstitusyon kundi kan mga huri na nagmukna na siya na batasang pambansa bako ng Kongreso. Tapos ibinugtak niyang Prime Minister si Cesar Berata, dumana po, nagsalto. So paggugobyerno kay ito ni Dipuntong Presidente Ferdinand Marcos kan ibugtak na sa parliamentary form of government ang sa tuyang nasyon. Kumbaga nag-iral na duman so sa iyang pagiging diktador. Naging one-man rule. Yun na po ito ang nakaraot. Tapos sinundan pa ka na people power. Ta nagpa-eleksyon. Habo na siyang maghali sa puder. Kung magaramduman kan sa tuyang mga kababayan, sagkod po sa mga panahon na ini. Nakatanom yan sa utak kan mga namamanwaan na Pilipino. Digdi man ki Presidente Bongbong Marcos, karo baga mayong direksyon. Ang mga pigtataram niya, kung minsan, habang hamis, habang gagayon, kumbaga, ang mga nagdadangog, ay, naiinganyo sa iyang mga itinataram. Kaya lang, karo ang nangyayari po, mayong gayong sopas. Mayong gayong laog ang ibang mga pinagsasabi kan sa tuyang presidente. Dahil natalab sa isip kan mga kababayan niya to. Ay, haloy na ngayon, ang mga estelong yan kan paggugobyerno. Perang suna na ngayon uminagi. Perang presidente na mayong pagbabaguan nasyon Pilipinas. Kung may mga nababag-uman, kadikit sana, pero ang problema sa pagbuhay kan mga namamanwaan, dahil man po baga nare-resolveran kung paano maiaangat ang pagbuhay kan mga Pilipino. Tapos ang sa tuyang ekonomiya, lakma man giraray, grabe ang pagkakautang ta sa ibang nasyon. Kumbaga, nagbabayad kita, sinisingil kita kan sa tuyang utang. Tapos ang ibang mga yaon sa puder, ang ibang senador, congressman, pati ang ibang mga yaon sa gobyernong mga opisyal, nagpaparapasiram-siram sana. Anhapot dyan, sain, sinda nagkukwa, kan mga pigpaparapasiram-siram sana ninda sa buhay. Samantalang kita mga Pilipino, mas tubuan mga nagtitios, mga nasa laylayan. Kumbaga, ini pong mga pigsasabi kan sa tuyang presidente. Garo, ginigisaman sana kita sa diritang mantika. Imbes na magtubod kita, nasusuya palugod kita sa mga pangako, promesa kan sa tuyang presidente na dahil man nangyayari na kadaklan. O, yan sa nang 20 pesos na kada kilo kan bagas, tinutungkusan po bagayan kan mga kababayan niya to. Dahil nakuta pagpara taram yan, pagparapaasahon ang mga Pilipino. Sayang kan paglapigot, nagpaparaingo ang mapakarayan gobyerno, pero kung may mga pigpopromesa, may mga tinataram na dahil man nangyayari, masusuya lang kayan ang mga Pilipino. Sa inman na sulukan ringkunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Ngayon, kunyan tadigdi, mabuhay lang nga ni kita sa realidad. Ito pong mga naggogobyerno, mga leader kan Nasyon Pilipinas. Ay na kita magpara saragin-sagin. Ani ba kasi gisa naman ang saragin-sagin, no? Na mo, loyal sa satuyang gobyerno, loyal sa presidente. Ito pala, pansadiring interest sa naman, kagustuhan na mangyari. Basta nga kami nasa puder, may kwarta, ay, paala man nga kamong mga tios. Pero arog po kayan, ang rason kan mga yaon sa puder, pag nakagibonin kalukuhan, malayas sa Pilipinas.
Nilita makwarta, dudulagan. So sa iyang kaso, kung may kaso na, may paninimbaga na o may sisimbago na sa gobyerno, kung nakagibunin kalukuhan, ini po ang dakulang problema ka nasyon Pilipinas. Tapos pag mayo na sa kalaban, mayo na sa pudir, mabilta na naman. Dati na po bagayan ng mga gawi kan ibang mga opisyal kan gobyerno niya to, kam panahon pa. Tapos ibuburuto man kan mga tao. Pigpaparabulong-bulong sa nabaga kita kung ano-anong mga promesa. Ako may mga bistado, akong mga senador, congressman, pigpaparaburutuhan man daw, grabe ang kalukuhan. Daw, ini si Senador Panpelo Lacson. Sabi yun ta na, tultul man. Sa iyang mga kaisipan, kaya lang kan panahon, siya bagay mbel to sa kuratong baliling. Nalingawan to kan tao, nagdulag sana sa Pilipinas, nagpaibang nasyon, kan mayo na sa kalaban niyang presidente, nagbalik na. Paribong-ribong po ang dalagan ka na paggugobyerno sa Pilipinas. Itong mga dapat talaga pinaran, ay ka mga relax kan buhay. Kita man na mga nasa laylayan na sabi, magkasala sa nanindikit, ay kunyan, papatawan tulos nin kastigo, pero sinda, halawig na proseso. Kung minsan, dinudurulagan pa nga niyan sa indang mga kaso. Kaya dyan po mag-isip na sa tuyang mga kababayan, sa mga nangyayari po digdi sa tuyang nasyon. Ita man sanaan makahirak sa mga ginigiribo ninda. So, pinaglalao man tang iyan mga masurog sa tuya bilang mga leader, yung man sana po bagaan nagpapatunod kan sa tuyang mga pagkabuhay digdi sa tuyang nasyon.